A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dipanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi dengan alhamdulillahirabbil alamin, dan puji-pujian pada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Allahumma salli ala sayidina Muhammad, yang membekalkan kita kesempatan sekali lagi umur yang panjang dan sehat dan dapat masuk dalam majlis ilmu. Ini merupakan hadiah teragung ataupun hadiah terbesar yang kadang-kadang tidak dirasakan berharga oleh kita. Mari kita sama-sama merasakan bahawa nikmat paling besar, paling istimewa adalah nikmat masih hidup. Dan oleh kerana kita menghargai hidup, maka hidup yang kita ada, yang Allah bekalkan sikit-sikit lagi ini adalah hidup yang ingin dipenuhi dengan kekuatan-kekuatan mencari jalan balik berjumpa Allah. Ini kekuatan yang nak diangkat. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Pak Jawatankuasa dan pada pihak perempuan, adik-adik, kakak-kakak yang diberi Allah kesempatan untuk bersama sekali lagi. Dan pastinya lah jawab tajuk kita hari ini nak senyum. Bagaimana senyum itu jadi penyembuh, bagaimana senyum itu jadi pelerai segala kesulitan. Sebab itu saya membawakan buku yang ditulis oleh penulis terkenal Latazan, yang tajuknya pun Tersenyumlah. Kalau tak boleh senyum juga masalah besar sebenarnya. Jadi sebagai hamba Allah, sebab jangan kata apa tajuk Umi ni tak tahu lagi ke tidak. Ini tunjuk terus-terus. Artinya semua tajuk yang Umi bagi itu ada referensinya. Maka kekuatan yang nak diangkat ialah bagaimana agaknya kita nak merasa nikmat. Ada orang senyum, selfie semua senyum, tapi nikmatnya tak ada. Okey, apa itu nikmat? Apa itu rezeki? Apa itu berkah? Tiga benda yang sangat hebat ini. Jadi kalau kita kata kita ada nikmat yang sangat hebat sebab sudah masuk dalam majlis ilmu, ini rezeki ke bukan? Rezeki. Maka kita kata ada orang dapat nikmat belum tentu jadi rezeki. Ada orang dapat rezeki tapi belum tentu jadi berkah. Ada rezeki nak apa? Berkah, betul? Ada rezeki namanya umur. Jadi nak berkah, nak ilmu, umurnya jadi berkah. Macam mana nak berkahkan ilmu umur? Buat hidup ini gembira, buat hidup ini lapang, buat hidup ini tenteram, buat hidup ini boleh buat ibadah sebanyak-banyaknya. Dalam, bukan ke masjid, bukan ke surau saja, di mana saja. Sebab itu kalau kita melihat balik perwatakan junjungan besar, orang yang tidak pernah berhenti senyum, sama ada dengan musuh, kanak-kanak, orang tua, orang muda, lelaki, wanita, dengan syarat senyumnya tak adalah sampai hai. Jadi senyum selfie kita tu, kita bahagia ke tidak agak-agak masa senyum? Kalau kita senyum tapi tak bahagia, bermakna dapat rezeki tapi tak dapat berkah. Jadi sekali lagi dalam hidup kita nak cari nikmat, betul? Kita dapat nikmat namanya rezeki, betul? Maknanya kalau nikmat, katalah kalau orang kaya, nak faham ni kena jelas betul-betul. Okey, kalau kita kata orang yang dapat harta, dia dapat nikmat. Nikmat itu jadi rezeki atau tidak? Katalah kalau dia dapat 10 ataupun dapat 10,000, tapi keperluannya hanya 1,000. Jadi dia pakai duit tu hanya 1,000. Bermakna yang jadi rezeki dia berapa? 1,000. 9,000 lagi? Bukan nikmat. Bukan rezeki. Nikmat tetap nikmat, tapi bukan rezeki. Apa sebab dia bukan rezeki? Karena tidak dipakai. Kat rumah ada tudung 20 keping, tapi tidak dipakai. Okay? Syukur Alhamdulillah dapat hadiah tudung, dapat itu lelong tudung, dapat diskaun tudung, dapat macam-macam. Betul? Beli satu dapat satu. Betul? Ribut kita beli, pakainya satu je.
Tapi sebab ada satu beli satu, jadi dapat tawaran itu nikmat, betul? Dapat beli rezeki, betul? Tetapi rezeki itu belum tentu berkah sebab tidak digunakan. Ada orang guna tapi menderita. Ada orang gajinya sama, tapi kawan ni gajinya wah senyum secukup setiap bulan. Gajinya orangnya tenteram, keluarganya sehat, orangnya bahagia. Tapi ada orang gajinya sama tapi tak cukup. Siapa jumpa tak cukup banyak ni? Siapa jumpa tak cukup banyak bermakna apa? Berkahnya kurus. Ataupun rezekinya diguna untuk tayar kereta pancit, itu rosak, ini rosak, sakit, luka, jatuh, patah dan sebagainya. Digunakan untuk perkara-perkara yang sulit ataupun yang banyak sangat jumpanya. Itu pun satu tanda mengatakan rezeki kita kurang berkah. Yang kita nak cari bukan sekadar nikmatnya, bukan sekadar rezekinya, tetapi yang nak cari ialah berkahnya. Jangan berhenti kat rezeki. Syukur alhamdulillah dapat rezeki. Tapi dapat rezeki sehat tidur, ngantuk, letih. Jadi nikmat hidupnya tak ada. Jelas? Jadi rezeki wajah cantik. Siapa wajah cantik kat saya? Semua cantik. Jadi cantiklah dengan senyuman. Praktis senyum dengan diri sendiri. Gila tak? Dr. Najah orang gila ke apa? Okay. Oleh itu sekali lagi murahkan supaya urat-urat ni nampak. Orang yang senang senyum, urat muscle ni nampak boleh senyum. Sama juga orang yang masam nampak. Tak payah pura-pura lah selfie. Tapi sebenarnya daripada 24 jam 2 jam aja senyum. Lain semua masam. Ni ramai orang masam-masam lagi. Nak campur gula apa kat nak bagi mana. Betul?